Hello and welcome back again. Thank you so much for being here. Aji moi apni majot te ekta question bishi confuse hua laga, bishi misunderstood hoile bi aru bishi bhoi kura laga ekta Bible text olop explain kuri dibo mon ase. Etu topic tu hoile the unpardonable sin, the unforgivable sin koi kene Bible te juntu Matthew 12 te bi pabo apni khan, Mark 3 te bi pabo aru Luke 12, chapter 12 te bi pabo. English te tu blasphemy koi na, blasphemy likhi ase yate. Moi olop puri dibo. Matthew chapter 12 verses 31 te purile yate likhi ase, "And so I tell you, every kind of sin and slander can be forgiven, but blasphemy against the Spirit will not be forgiven. Anyone who speaks a word against the Son of Man will be forgiven, but anyone who speaks against the Holy Spirit will not be forgiven, either in this age or in the age to come." So English te tu speak against or blasphemy against the Holy Spirit ko ase. Nagamese te bi moi puri dibo. Nagamese te iman clear nai. The word blasphemy tu iman bhal pura tai khan translate kuribo napara karne yate ene hinsa likhi ase. Hinsa mane tu actually kiba ekta fight na, ekta violence actually hinsa tu hoile bi yate etu hi likhi ase. Etu kuri kene moi tumi khan ke koi ase, sob pap aru hinsa kotha kura khan maaf kuri dibo, kintu jun manu atma ke hinsa kore, tai ke maaf nadibo. Jun manu pura manu laga putra ke apatti kuribo, aru yate tu tai khan word use kura tu apatti kuribo, tai maaf hobo, pabo. Kintu jun manu pobitra atma ke apatti kuribo, tai ketia bi maaf napabo. Itu yug te bi aru ahibole thaka yug te bi. To yate to words alop translation te alop eneka hoi jai na. English te ki likhi ase, etu nije laga language te nohole dusra language te korile olop napunchi jai na. So yate bi eneka ase. So blasphemy koa tu kiba ekta dusra khan ke ekdam bia pura koi dia kotha na. Moi bi Nagamese te tu bhal pura explain kuribo naparibo la etu word tu, hoile bi bia kotha nohole ekdam gali dia nishina na, aru ekdam criticize ki kunba ke ekdam niche kuri dia laga, eneka pobitra atma ke korile tu ketia bi maaf napabo koi kene Jesus pura koise. To biswasi khan tu etu verse ke loi kene bishi chinta hoi jai, aru tai khan tu ketia tu bhoi bi ekta thake mon te na, ki moi tu etu pobitra atma ke bia koise to, nohole moi Jesus ke bi gali dise to, aru etu to Satan pura ase, pobitra atma laga kam nohoi bi koi dise to, moi bi etu pap korise neki, to moi bi ketia bi etia tu maaf napabo neki Ishwar pura koi kene tai khan bhabe na. So sabse poila tu apni khan laga etu bhoi tu moi dur kuribo mon. Etu verse te unpardonable sin, unforgivable sin juntu ko ase, etu tu apni khali pobitra atma ke, Holy Spirit ke bia pura kiba koi dise, nohole even curse word bi use kuri dise Holy Spirit, etu tu Holy Spirit pura nohoi kene etu tu Satan laga ase koi kene koi dise, moi tu oho, etia tu moi ketia bi maaf napabo neki koi kene bhabi ase koile, etu tu nohoi. To etu tu apni ke ekdam clear koi dibo mon ase, etu tu blasphemy of the Holy Spirit nohoi de. Moi khan tu bhal pura Bible study nakora karne, Bible interpret kuribo napara karne eneka assumption loi loi na ki, oh, etu tu eneka ase neki koi kene, hoile bi context te moi point etu te koise, etu video te moi khan context te poribo lage. Etu bi Jesus pura koa tu hoi, tai koise Holy Spirit ke blasphemy korile, nohole tai against te kiba koile ketia bi mafi napabo koi kene tai koise. Hoile bi etu ekta context ase, etu bi ekta background te tai koa ase na. To kiba ekta situation hua karne tai koa ase. To etu sabole mon ase koile moi khan age jabo lage na. To context te to khali verse 31 aru 32 hi napori kene moi khan age context te poribo lage. So moi khan yate porile verse 22 te moi khan olop context yate pai jai na. To etu te ki hua ase? Then they brought him a demon possessed man who was blind and mute, and Jesus healed him so that he could both talk and see. So etu tu Jesus ekta miracle korise, ekta demon possessed, ekta bhut laga, Satan te possess kora laga manu ke anise aru tai ke Jesus pura heal kuri dise na, heal kuri kene tai etia tu sabo bi parise aru walk bi kuribo parise. So all the people were astonished and said, "Could this be the son of David?" So Jesus ke koa ase, tai tu David laga hi bacha, David la kile mane ultimately saying, tai tu Messiah ase na ki koi kene koa ase. Kile mane Old Testament te tu Messiah ke the son of David bi koi kene bishi bar refer kora karne tai khan eneka bhabi ase na. Aru next yate etu tu alag manu khan, crowd te thaka manu khan koa ase. Etu crowd te aru kun bi ase, verse 24 te ase. But when the Pharisees heard this, they said, "It is only by Beelzebul, the prince of demons, that this fellow drives out demons." To etia tu Pharisees khan ahishe. Pharisees khan etu time te kun thakishe? Sabse bishi learned, sabse bishi kitab pora khan. Kitab koile bi scripture na, Ishwar laga juntu moi khan Bible, Old Testament ase, tai khan tu etu te ekdam jana manu, tai khan laga tu kam life te etu hi ase. Bible tu, moi khan tu Bible koi, tai khan karne tu etu tu Torah piche, etu five books of the Bible aru Old Testament, juntu moi khan Old Testament koi, tai khan karne etu hi scripture ase na, etu hi tai khan karne tu Ishwar laga bachan. To etu karne tai khan Old Testament te tu ekdam pakka hua laga manu khan aru ekdam learned manu khan ase. To tai khan pora etu miracle sai kene ki koa ase, etu tu Ishwar pora nohoi kene kun pora koa ase, Beelzebul laga. Beelzebul tu ki ase? Prince of demon na, Satan khan laga bi raja, ekta rajkumar koa nishina. To hoile bi ultimately tai khan koa ase, etu tu Ishwar pora nohoi kene Satan pora ahi ase. Etu Jesus tu ho, aru tai khan yate ekta notice koribole kotha tu tai khan, they are saying that Jesus is doing miracle. So they are not denying. Tai khan Jesus tu miracle hi nakore enika koa nai. Tai khan miracle tu recognize kuri ase na. Tai khan confess kuri ase, Jesus tu miracle kuri ase. Hoile bi etu tu tai khan tu ki koi ase, Ishwar pora nohoi kene Satan pora kuri ase. Etu bi ekdam Beelzebul laga na, sobse bia ekta tai khan laga, king of flies bi tai khan koi koise, demon khan laga na, ekdam ghin laga laga, ekdam sobse bia laga ekta Satan laga prince nishina hoi kene tai kori ase. To etu Satan laga power, Satan laga shakti loi kene tai kori ase, koi ase. To etu huni kene Jesus tai khan ke koi na ki kun bi, tai ke niche apni khan porile pabo, Jesus tai khan ke keneka etu huni kene aru tai, Jesus tu tai khan laga mon jani kene tai khan ke koi diye na, kun bi ekta moi judi etu Satan laga power pora kori ase koile Satan tai laga hi kingdom ke destroy kora nishina hoi jabo to na. To moi keneka Satan laga team hoi kene Satan laga hi kingdom ke destroy koribo koi kene eneka tai argue kori kene. Etu piche Jesus pora etu hi context te etu tai ekta miracle korishe, miracle Ishwar laga shakti pora korishe, sob jani ase. Hoile bi Pharisees khan tu juntu etu time laga sobse bishi bachan pora laga manu khan, study Bible ekdam bachan bhal pora pori kene utha laga manu khan pora hi tai ke ki ko ase, etu tu Ishwar pora nohoi kene Satan laga atma pora ho ase koi kene koa karne Jesus tu yate koishe, apni khan moi ke ki koile bi etu tu ketia bi etu tu eku nohoi. Moi ke apni khan bia koile bi, moi khan karne apni khan against te kiba koile bi etu tu maaf hobo. Hoile bi Holy Spirit, Pavitra Atma laga kam sai kene bi etu tu accept na korile aru etu reject korile tu etu tu ketia bi maaf nohobo. To sabse poila tu etu tu ekta to what is unpardonable sin na, to etu tu maaf na kora laga, ketia bi maaf na hua laga etu pap tu ki ase koile tu, again and again jani buji kene aru persistently, continuously Pavitra Atma laga kam etu ke reject kora tu. Aru jani kene, apni jane etu to Ishwar laga ase na, etu to Ishwar laga atma pura kori ase, etu to hosa laga jivit, you know, living God pura kora laga kam ase atma laga. Hoile bi etu to Satan laga ase koi dia laga tu. To continual rejection na, persistent aru willful na, jani buji kene, jane hoile bi moi etu to mon nai lobole na, reject kora, etu to unpardonable sin ko ase de. To etu to hoile etu context te koa tu aji apni aru moi etu pap koribo pare na napare? To believers karne to jodi apni born again ase, aru jodi apni to Ishwar ke jani ase, aru Ishwar ke apni laga life to di dishe, dedicate kori dishe koile, apni aru moi to etu sin to ketia bi commit koribo naparibo. Kile mane we already have God's spirit na. So aru even the sign that you are not committing this sin is that you are asking this question na. Moi etu pap tu kora nai, moi bhoi ase o, etu pap korile tu. Etu bi ekta evidence ase, etu bi ekta proof ase de apni etu pap tu kora nai. Kile mane those who will commit this sin, they won't care na. Tai khan tu ketia bi care, damn care hobo. Ishwar phale ase na, Saitan phale ase na, Ishwar laga kam ase na, tai khan, they don't care. So etu tu ketia bi believers khan tu etia etu tu commit kuribo naparibo. To apni khan ekdam 100% assure hoi kene thakibo pare ki apni tu Ishwar ke jani ase. Etu karne etu sin tu moi pora aji hobo naparibo. Aru kunba scholars khan tu koi etu sin tu Jesus laga time karne hi thakise. Etu khatam hua piche etia juntu church period etu hua time te tu moikhan etu sin tu nobody can commit this sin bi koi. Kile unbelievers khan bi etu sin commit kuribo napare tai khan koi. Kunba khan tu bishi scholars khan aru theologians khan etu bi believe kore. Kile mane apni khan etu aru context te porile yate verse 38 pora apni khan porile tate pabo aru bi, moi etia naporibo, bishi lamba hoi jabo, to apni khan poribi, Matthew chapter 12 verses 38 pora niche 45 tak apni khan porile pabo. Tate to this generation, this wicked generation koi kene aru until this generation passes away, again and again Jesus pora koa ase, itu generation karne koa ase na. To tai khan scholars khan pora koa tu itu to Jesus laga generation ke koa ase. Aru especially Pharisees, Sadducees, scribes khan itu time te juntu sabse bishi scripture jana manu khan thakise, tai khan pura reject kura tu tai khan tu itu tu ketia bi maaf nohobo koi kene koa ase. Itu bi believe kore. Aru itu tu kile mane itu time te scholars khan, itu laga Pharisees aru Sadducees, scribes khan tu itu time laga sabse gyani, sabse bishi knowledge hua, wisdom hua manu khan thakise na. To tai khan tu actually first hobo lage, itu tu Messiah ase, itu tu Ishwar laga kam ase kobole thaka tu tai khan thakise. Hoile bi tai khan pora tu nije laga pride karne, nije laga power ke bachai dibole, rakhibo karne, aru nije khan laga selfish ekta nature ke overcome kuribo napara karne, tai khan tu Jesus ke ekdam Satan laga kam ase koi kene tai laga kam khan ke bi reject kurise na. To etu karne bishi bhag tu, bishi theologians khan aru scholars khan etu bi believe kore ki etu tu this generation karne hi thakise, Jesus laga generation. Tai etu khotom hua piche, Sadducees, Pharisees laga generation khotom hua piche, etu sin tu etia kun bi kuribo naparibo. Kile mane etia kun bi Sadducee, Pharisees nishina iman knowledgeable hoi kene aru Ishwar laga iman revelation. Kile mane Jesus tu etia tu sansar te nai na. Tai khan tu Jesus ke face to face dikhise. Etia tu moi khan tu Jesus only Bible te hi poribo pare. Jesus ke face to face dikhibo napara hoise. Etu karne etu sin tu, etu unpardonable sin tu only Jesus ke nije soku pora sai kene bi tai laga kam bi sob nije soku pora dikhi kene bi tai ke reject kura khan karne hi ase koi kene bi koi. To etu duita ekta view ase na. Ekta to etu generation karne hi ase, aru dusra view tu hoi, aji bi unbelievers khan etu commit kuribo pare. Again and again tai khan reject kurile Ishwar Pavitra Atma laga kam dikhi kene bi, aru Pavitra Atma tai khan ke again and again na, Ishwar phale ahibi, aru gospel ke tai khan again and again reject kura tu etu unbelievers khan bi etu commit kuribo pare koi kene bi believe kore. Hoile bi biswasi khan tu moi bi etu believe kuri ase ki biswasi khan tu etu sin tu ketia bi, etu pap tu ketia bi commit kuribo naparibo. Kile mane jodi you are a Christian na, jodi apni born again ase koile, Pavitra Atma tu already moi khan bhitor te ahi jaise. Aru kile Pavitra Atma important ase koile tu, kile mane it's him, it's Holy Spirit who convicts us of our sin na. Ketia bi moi born again ase koile keneka janibo? Kile mane I would want to please God na. Aru kiba pap nature moi logot ase koile, etu te moi dur hobo mon na, moi etu pap nature pora ulai jabo mon. Etu tu moi nije gao aru mon pora nohoi, etu tu Pavitra Atma moi bhitor te ase. Etu karne moi laga pap nature khan tu sob rakhi kene notun hobo mon. Etu hi ekta evidence ase moi khan tu Pavitra Atma ke kam kuri dibole di ase koi kena mon te na. To etu hi apni khan bi bhabibi. Aru etu question ke bishi mon te nalobi. Hodai doubt ase, moi to etu pap kuri loise, Ishwar ke moi bia koi dise, etia to moi laga pap ketia bi chama nohobo, ketia bi moi ke eternal life napabo, etu to apni doubt te nathakibi na. Aru jodi apni kunba ase, Ishwar ke etia bi jana nai, Jesus ke apni accept kora nai, hoile bi bar bar apni ke etu gospel huni bole apni opportunity pa ase, to apni Jesus ke reject nakoribi na. To apni persistently, willfully aru continuously apni etu hi reject kuri thakise koile tu apni bi etu ekdin ahibo na, juntu din te apni laga time tu up hoi jabo. Kile mane olop din karne hi moi khan etu time te ase, juntu grace laga period etu bi ekdin khotom hobole ase. Heaven and earth will pass away na one day. So etu bi pass hua piche tu apni bi etu opportunity napabo bi pare na Ishwar ke jani bole. So apni Ishwar ke najanise koile, Jesus ke nije laga savior ase koi kena accept etia bi kora nai koile, etia time ase na, apni koribi. Kile mane etu to Pavitra Atma apni ke bar bar koi ase. He is the one who will tell you that Jesus is the Lord na. Apni nije mon pora biswas koribo koile nohobo. Pavitra Atma hi apni ke convict koribo na. Pavitra Atma hi apni ke faith te anibo na. To etu karne apni etu bar bar Ishwar ke reject nakoribi na. To surrender apni laga life korile, etu question tu apni ke eku bhoi koribo mon nai. Jodi apni Ishwar aru Jesus, jodi apni Jesus upor te biswas kuri kene nije laga life tai ke dise koile tu etu question tu ketia bi moi biswasi khan karne eku bhoi koribole nai. Etu hi koi kene aji laga video rakhibo. Moi bhabna tu olop hoile bi apni khan bujibo parise hola. Moi laga Nagamese iman bhal nai. I'm just trying. Moi theology olop pori kene ase, you know, 3 years degree kori kene ase, to etu laga bi olop to use korile ki bia, ki kunba khan ke madad kori dibo parile, etu moi laga pora laga bi olop use hoi jabo koi kene hi moi time to time eneka questions nohole theological questions khan nohole hard biblical issues khan na aru Christian topics khan bi time to time moi ani thakibo. Thank you so much for being here. See you again soon.